Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości Mitsubishi Electric serii FRE 800. W tym filmie omówię i pokażę Wam obsługę regulatora PID w serii FRE 800. Dowiecie się, czym jest regulator PID, do czego służy i w jaki sposób należy sparametryzować przemiennik, by możliwa była automatyczna regulacja PID w danym procesie. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Regulator PID to, najprościej mówiąc, wbudowany program w strukturach przemiennika, który umożliwia realizację regulacji automatycznej dla wielu procesów. Mam tu na myśli regulację np. temperatury, wilgotności, ciśnienia czy przepływu. Regulator PID jest obecnie najczęściej stosowaną formą regulatora, który używa się w przemyśle i nie tylko. Sam regulator zbudowany jest z trzech zasadniczych członów. Członu proporcjonalnego P, który odpowiada za szybkość odpowiedzi układu. Zwiększając nastawę uzyskujemy szybszą odpowiedź układu, lecz zbyt wysoka nastawa skutkować może oscylacjami i przeregulowaniami. Człon I, zwany całkującym, zlicza uchyb, czyli błąd regulacji. Człon ten określa się mianem członu z pamiętaniem, gdyż zawsze opiera się na danych odnoszących się do chwili przeszłych. Ustawiamy odpowiedni interwał czasu całkowania. Człon I odpowiedzialny jest za jakość regulacji. Ostatni człon związany jest z różniczkowaniem. Nazywamy go członem D. Człon D bazuje na pochodnej sygnału i przewiduje zachowanie się układu regulacji w następnej chwili. Można powiedzieć, że człon D działa z pewnym wyprzedzeniem. Kwestię poprawnego doboru samych nastaw regulatora PID pozostawiam otwartą. Spójrzmy na schemat blokowy regulatora. Składa się on z sumatora na wejściu, który porównuje dwie wartości. Wartość zadaną, którą chcemy utrzymywać na stałym poziomie, tzw. set point, oraz wartość zmierzoną, zwrotną z naszego systemu sterowania czy układu regulacji. Różnica tych dwóch wielkości nazywana jest błędem regulacji, czyli uchybem. Informacja ta skierowana jest do regulatora PID. W zależności od poszczególnych nastaw członów P, I oraz D, regulator niweluje uchyb szybciej, wolniej, dokładniej lub mniej dokładnie. Pokażę teraz działanie regulatora PID za pomocą aplikacji, którą przygotowaliśmy specjalnie na potrzeby tej lekcji. Dla dalszego pokazu przyjmijmy, iż naszą aplikacją jest zbiornik ciśnieniowy, gdzie starać się będziemy utrzymywać ciśnienie na stałym poziomie. Do przemiennika FRE 800 mamy podłączony panel HMI GOT2510. Wykorzystujemy w tym celu komunikację Ethernet. Zacznijmy może od tego, iż panel HMI GOT może w bardzo prosty sposób wykorzystać do sterowania i wizualizacji pracy naszego procesu czy pracy silnika. Panel HMI GOT posiada wbudowany program, z poziomu którego możemy. Po włączeniu widzimy ekran główny, gdzie znajdują się następujące ekrany oraz przyciski. Parameter list. Dostęp mamy do parametrów przemiennika i w bardzo łatwy sposób możemy go sparametryzować. Możemy również sterować naszym przemiennikiem z poziomu HMI GOT. Sterować przemiennikiem możemy również podczas jego pracy. Batch Monitor, gdzie posiadamy podgląd na wiele zmiennych przemiennika. Dostęp mamy również do historii alarmów.
gdzie widzimy na liście ostatnie błędy oraz czas ich wystąpienia, mamy również dostęp do diagnostyki przemiennika. Widzimy zatem, że posiadamy dostęp do funkcji związanych z parametryzacją, monitoringiem, sterowaniem czy historią błędów. Przejdźmy do ekranu Test PID, gdzie zaprezentuję Wam podstawowe działanie regulatora na podstawie aplikacji zbiornika ciśnieniowego. Na ekranie widzimy miejsce, gdzie możemy wpisać wartość zadaną dla regulatora. Wartość, którą będziemy się starali utrzymywać na stałym poziomie. Wpiszmy wartość 10 barów. Nie widzimy jednostek, natomiast wartości są przeskalowane, by operować w jednostkach bar. Widzimy również okienko, gdzie zwracana jest wartość z czujnika ciśnienia, który zamontowany jest w zbiorniku. Na samym końcu mamy możliwość otwierania i zamykania zaworu odpływu wody ze zbiornika. Zaczynamy. Włączamy regulację. Wartość zadana jest większa niż obecne ciśnienie, w zasadzie zerowa. Zamykamy zawór odpływu wody i czekamy, aż pompa nabije nam odpowiednie ciśnienie. Nasz silnik symuluje pracę pompy, która zaznaczona jest na ekranie. Widzimy, jak ciśnienie rośnie. Gdy zbliża się do wartości zadanej, przemiennik zwalnia i w końcu się zatrzymuje. Otwieramy zawór wody. Ciśnienie spada. FRE 800 reaguje natychmiastowo w celu wyrównania ciśnienia. Zmieńmy wartość zadaną i włączmy regulację. To już wszystko na dzisiaj. Co warto zapamiętać z dzisiejszej lekcji? Regulator PID jest najczęściej wykorzystywanym regulatorem w przemyśle. Za pomocą PID regulować możemy przepływ powietrza, ciśnienie cieczy czy temperaturę powietrza. Regulacja działa w pełni automatycznie i nie wymaga uwagi człowieka. Za jakość i dynamikę regulacji odpowiadają poszczególne nastawy członów P, I oraz D. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji.